Hashtag Mandarin English to Bisaya. Ni hao, hello, kumusta? Wayaw, tugo. I want this. Sa Bisaya, akong gusto kini. Taila, tugo, talhaw, laha, krihet, sa Bisaya, tungganon, tailang, laha, isukod, sa Bisaya, bugnora kaayo, tahay, gwila, ihets, too expensive, sa Bisaya, mahal na kaayo, tahay, duwala, too much, sa Bisaya, sugrara, why now, I am fine, sa Bisaya, maayo man, wayaw, tugo.